Gabe ma jala horas di hita pomparan ni ompunta Toga Samosir na sangap i. I ma tutu di naung marsipasangapan hita, di na mardongan tubu hombar di na laho mangula siulaonta di partingkian on. Jala di hatiha i pe di na pados tahi hita, nunga uli jala dos tahinta. Molo tung ahu pe nuaeng na gabe raja panise tu raja ni amangborunta, raja i Nainggolan. Uli jala las ma rohanta, jala molo tung pe adong annon di angka na hurang lobi di paniseonku, nanget goit hamu ahu asa tung boi udur di angka ulaonta di ari sadari on. Jadi on pe tutu, hujalo ma i di bagasan unduk dohot serep ni roha. Jadi suang songon i ma nang di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami, raja nami, raja bolon. Ndang tolap nami mangkatahon sihatahonon nami, tarlumobi ma di partingkian on. Molo so jolo manjalo hami angka hata na uli, hata panuturion tu hami pargellengonmuna di partingkian on. Di siala ni i di hamuna raja ni hulahula nami, raja i Sitorus, suang songon i ma nang tulang nami raja i Sihotang, bona tulang nami Sinaga, tulang rorobot nami Manurung. Laos suang songon i ma nang di hulahula anak manjae Pasaribu manang Sinulingga Sihotang dohot raja i Manalu. Raja nami, raja bolon, pandohan ni natuatua, asa manduda ma inna panduda jala anduri do ontong pamiari. Hamu do na gabe raja panuturi tu hami molo pargellengonmuna, molo tung hupatupa hami di angka ulaon sisongon on. Jala laos on pe tu di partingkian on ala mamereng hita angka raja nami. Pas ma i songon na nidok ni halak amangboru i nangkaning. Molo tung pe sada na gabe utusan hamu di na laho manguluhon, uli jala las ma rohamuna. Songon i ma pangidoan nami tu hamuna raja ni hulahula nami saluhutna. Botima. Boha di hita horong ni hulahula sian raja ni amangborunta Samosir, sisada hata ma hita. Na uli ma tutu. Molo sian hami amangboru sian horong ni hulahulamuna, molo nga dos tahimuna di hamu angka na mardongan tubu na marhahamaranggi, molo hami mandokkon denggan ma ulahon hamu. Sidok botima hami di hamu raja ni amangboru nami. Botima. Mauliate ma raja nami di pandohanmuna i tutu di partingkian on. Laos suang songon i ma tutu nang di hamuna di raja ni pamoruon nami, jonok ma hamu di lambung nami asa tung boi pintor hatop annon di na laho sisuruon nami. Laos suang songon i ma nang di hamu nangkin mangulahi di dongan sahuta nami. Uli jala las ma rohanta, taulahon ma ulaon on. Gabe ma jala horas. Di ulaon las ni roha na naeng sipatupaonta di partingkian on. Di manogot ni ari di bagasan hahipason do hami ro mandapothon hamuna saluhutna raja ni amangboru nami raja i Nainggolan. Gabe. Laos suang songon i ma nang hami tutu raja ni hulahulamuna saluhutna di bagasan las ni roha do dohot hahipason sahat tu inganan na pinarademuna di partingkian on. On pe antong amangboru naeng mulaonta ma di angka pangkataionta pangaradatonta di sihabatahonta i. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Asa tektek ma inna mula ni gondang, serser mula ni tortor. Asa artia ma mula ni ari, sipahatolu ma antong uar ni bulan. Ala nunga naeng jumpang ma pangkataionta di partingkian on, pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Gabe ma jala horas, raja i Samosir. Gabe amangboru. Tingkos ma i songon nidokmuna i. Nunga jumpang tingkina, nunga dapot be nang ombasna. Ala naung singkop do hita marsisisean, tarlobi ma di mangalap sangap di angka horong ni hulahulanta. Hita pe sian hasuhuton paranak dohot parboru, tarlobi ma di hamu hulahula nami raja i Samosir. Sahata ma hita, satahi ma hita, saurdot ma hita. Ro ma hami pasahathon tu hamu, i ma pinggan panungkunan. Gabe amangboru. Songon na nidok ni natuatua i raja nami raja bolon. Pitu do mata ni ari, 12 goar ni bulan. Asa tung tamulai tutu mangkatai. Nuaeng pe ro nama hami mandapothon hamu pasahathon pinggan panungkunan. Gabe amangboru. Tampukna i bang tu hulahula i. Gabe ma jala horas ditumpak Amanta na martua Debata. Di partingkian on tutu nunga dipasahat hamu be marhite i ma pinggan pasu, pinggan na hot di hundulanna. Mamasumasu ma antong Amanta na martua Debata di ulaonta sadari on sahat tu angka ari na mangihuti. Tarlumobi ma nang angka na sinangkap ni rohanta i antong, i ma sipasahaton ni Tuhan tu angka ari na naeng ro. Laos dison muse amangboru dipasahat hamu do dison marhite parbue pir, i ma parbue sakti, parbue santi madingin, santi matogu mantong, asa dohonon ma songon hata ni natuatua, asa pir ma haraton pining, tonggi ma haraton tobu. Pir ma tondi madingin, horas ma tondi matogu. Emma tutu. Laos dison pe tutu amangboru dipatamba hamu do dison i ma marhite dison nuaeng i ma napuran tiar demban rata hasoloman ni inanta soripada. Asa gambir ni Dairi ma antong tu napuran ni Angkola, di bibir do antong godaina, di tolonan do anggo tabona. Asa napuran tanotano ma antong rangging marsiranggoman, molo tung pe amangboru badanta padaodao, tondinta i ma antong marsigomgoman. Emma tutu. Laos i ma tutu dison laos dipatupa hamu do dison i ma ringgit na marmata i, manang rupia na marmata i, na pinatupa ni pamarenta i. Sipalas roha ni amanta raja, jala sitompion ni inanta soripada. Asa on pe antong dohononnami ma songon hata ni natuatua, asa tu sanggar ma amporik, tu lombang ma satua. Gabe ma na niulamuna saluhutna, sinur ma nang angka pinahanmuna. Horas ma nang angka pardalandalan, mangomo ma nang angka partigatiga. Imbur, imbur, imbur magodang ma dakdanak dohot angka na metmet. Pengpeng saur matua ma antong hamu di angka na matua. Emma tutu. Laos i ma tutu dison simbolna i didok juhut manang na tanggotanggo na bolon. Toho ma on tutu i ma amangboru, na gabe simbol di sihabatahonta i, na gabe patanggohon partuturonta, mulai di nang na mamungka hita di ari sadari on, laos i ma antong tu ari na mangihuti. Jadi di siala ni i amangboru, andorang so jolo huhatahon hami annon jolo hubuat ma jo satongkin jo songon di hami di angka na mardongan tubu, baru pe annon asa huampehon muse tu hamu amangboru. Gabe, gabe, raja. Hanami na sian ginjang i ma Ruma Bolon. Panggohi ma muse tu pomparan ni ompunta sian Ruma Surung manang na Ruma Sidari. Uli jala las ma rohamuna sahat tu pomparanna. Buat sian i 100. Jadi gabe ma tutu jala horas, binutbut inna duhutduhut, laos mangihut ma inna simarsalusi. Nian nangkaning nunga dipasahat hamu tu hami amangboru songon pinggan panungkunan, saonnari pe pasahatonnami ma tu hamuna songon pinggan pangalusi. Gabe raja bolon. Mauliate ma. Amangboru, nunga hundul hita di kursi na tutur, singkap ni amantiar. Jala nunga sagat bosur hami manganhon indahan na las dohot minum aek sitiotio na pinatupamuna i. Sai pamurnas ma i antong tu daging, siparsaudara ma i tu bohi, jala sipalindang panaili ma antong i, jala huhut sipaneang holiholi. Emma tutu. Amangboru, asa dohononnami ma tutu songon hata ni natuatua. Asa mardalan ma inna si Suharto, pangawalna ma inna antong marga Panggabean. Horas ma hami nangkin na manganhon na pinasahatmuna i, tu gandana ma di hamuna singkap ni na mangalean. Emma tutu. Laos i ma tutu amangboru, bangkona do i sai didok di hita halak Batak. Sai jolo ninangnang do inna asa ninungnung. Sai jolo nipangan do inna antong baru pe asa nisungkun. Emma tutu. Dia ma haltona, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, tangkas ma hamu marboaboa. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate ma nang di hamu hulahulanami, raja i Samosir, raja bolon. Naung dipasahat hamu tu hami pinggan pangalusi, jolo dimpos ma jo hupasimpathon hami on. Gabe amangboru. Hatean ni on. Dung i pe asa margogo hami annon mangantusi laho mangalusi sungkun sise ni hulahula i raja Samosir. Dos ma rohanta di pomparan ompunta Toga Nainggolan. Sada ma on dipasahat hulahulanta, bahasa 100.000 ma on, asa sada do nang hatanta nang mangalusi nasida. Alai nang pe songon i, hata ni Tuhanta na mandok, sarihon anggim na metmet i ninna, sarihononku do ho anak dainang, padimpos ma jo sada. Songon i ma nang di ahu, adong hata ni na malo na mandok, molo marmuti inna inggiringgir, marboras ma antajau. Ba ndang holan na mangkuling ahu da, ingkon adong do di ahu. I do, i do amangboru, pas do. Jadi padimpos ma jo. Mauliate ma, ndang marnaloja hita mandok mauliate tu adopan ni Debata. Raja bolon, raja ni hulahula. Gabe amangboru. Hata ni natuatua na mandok, barisbaris ni gaja, di rura pangaloan. Molo manungkun raja, tarlumobi ma raja ni hulahula, dae do i di pos ingkon alusan. Mauliate ma disungkun ni raja i, hulahulanami Raja Samosir, taringot tu angka ulaonta parsaoranta di tingki on. Raja bolon. Gabe amangboru. Andorang so huhatahon hami, hualusi hami sungkun ni sise i, jolo hupasahat hami jo hata ni angka sipanganon naung taparsalihon i. Ala i dope na tarpatupa, ala i dope na tolap gogo. Songon hata ni sipanganon na so sadia i naung taparsalihon i. Anggiat ma sai pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalomak imbulu ma i, sipaneang holiholi, sipasindak panaili. Molo tung songon i pe turpan i, molo tung godang pe ndang pola sipujion, molo tung otik pe ndang pola sihataon. I ma jo na boi tarpasahat hami tu hamu, hulahulanami Raja i Samosir, songon dalannami pasangkophon hamu marhite juhut na marsaudara i, indahan masak i. Asa dohononnami ma songon hata ni natuatua na mandok: Asa nibutbut ma duhutduhut, huhut ma i nipaspashon, nipeakhon ma i di atas ni gadugadu. Molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami suhut marga Nainggolan tu hamu hulahulanami Raja i Samosir, denggan ma rohamu mangkalashon, asa Tuhanta ma na mamasumasu. Emma tutu amangboru. Taringot tu hata ni sipanganon ni rajanami, indahan masak dohot juhut na marsaudara i, marhite parsaoranta di tonga ni ari on. Tahe ma i alusannami, tahe ma i hatahononnami. Ia taringot tu hata ni sipanganon i, panggabean parhorasan do rajanami. Sidok do i ma hami. Laos i pe andorang so huuduti hami di angka di panghataion nangkin pe amangboru, i na pinasahatnami nangkaning marhite i ma dengke na mokmok, dengke sitio. Molo tung songon i pe ulina dohot tamana, asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata. Mamasumasu ma Ibana hombar di angka na sinangkap dohot angka na pininta ni rohanta, anggiat ma antong i mangkorhon las ni roha dohot angka hahipason tu hamuna saluhutna amangborunami. Asa dohononnami ma antong songon hata ni natuatua, sititik inna sigompa, golanggolang nangkin pangarahutna. Otik so sadia nangkin na boi pinasahatnami, Tuhan Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Gabe ma tutu jala horas angkup ni panggabean parhorasan na pinasahatmuna tu hami raja ni hulahulamuna amangboru. Marangkup do inna na uli, mardongan do na denggan. Angkup songon na hundul siudurna inna, songon na mardalan. Angkup ni panggabean parhorasan i, tangkas ma hamu marboaboa. Sidok boti ma amangboru. Mauliate ma rajanami raja bolon, asa martanda inna songon na diam, marsipatudu songon dalan ulaonta parsaoranta di tonga ni ari on. Rajanami, adong hata ni natuatua na mandok: Asa horbo sitingko tanduk, sisapang na ualu, manggagat ma i di balian, marngalungalu ma i di bara ni jabu. Parhata mangalualu, parbutuha mangalilit, bulung duri sajongkal dua jari. Ia taringot di siangkup na uli, siangkup na denggan. Songon sungkun ni raja i tu hami hasuhuton pargellengonmuna marga Nainggolan, hatahononku ma i tongon di naung marsiadopan hita. Rajanami, gabe amang. Angka songon naung di dos ni tahinta, di dos ni rohanta, nangkaning di manogot ni ari i, di parnangkok ni mata ni ari on, rap udur do hita. Sisada langka do hita, sisada tahi do hita mangudurhon anak dohot boru ni Tuhan i. I ma borumuna i na naeng gabe parumaennami, anaknami naung gabe helamu. Dung singkop sahat tu bagas joro, ampe tangan ni pandita i, ampe tangan ni Tuhanta, marhitehite pandita i mamasumasu, i ma pasupasu pardongansaripeon i. Nuaeng pe nunga gabe tung tipak jala nunga tung dimpos. Dohononnami ma borumuna i parumaennami, dohononmuna ma anaknami helamuna. Rajanami, i ma anggo siangkupna, i ma anggo sidonganna, songon na mardalan. Ala las huuduti hami ma rajanami. Ala anak ni raja do hami, pinompar ni na burju marroha. Ndang holan buti hami ro pasahathon i tu hamu. Marhite angka somba, marhite angka pintapinta eleknami tu hamu hulahulanami, ingkon sangap do hamu bahenonnami. Marhitehite i ma sinamot na godang i na naeng sipasahatonnami tu hamu. Asa tung tanda mardongan tusi, ala mauas dope hami di angka pasupasu tamba ni naung pinasahat ni Tuhanta. Marhite tangiangmu hulahulanami raja i Samosir, mauas hami, asa tung ringgas hamu nian mamasumasu hami marhite tangiangmu. Molo tung mardongan pe angka ulos na ganjang, ulos dohot rambu, alai molo andorang so tusi, jalo somba do hami tu hamu. I ma hatanami, I ma sombanami na naeng ro do hami pasahathon adat na gok tu hulahulanami raja i Samosir. Hatana ma on rambu pinudun laos ulaon sadari di ari sadari on. I ma sitingkosna, i ma sigabena rajanami. Botima. Gabe ma tutu amangboru. Laos i ma tutu nangkining rap do hita tu bagas joro ni Tuhanta i. I ma di mangudurhon anak ni huria i. I ma anakmuna naung gabe helanami, borunami naung gabe parumaenmuna. Mauliate ma tutu di Tuhan. Anggiat ma marhite nang angka tangiang dohot pangidoanta tu joloan ni ari on, maranak marboru ma i, tubuan anak tubuan boru ma i. I do nang angka pintapintanta. Dao ma angka na so hinirim ni angka ni rohanta, tarlumobi ma di angka elaela ni sibolis. Pos ma rohamu amangboru, molo tung adong di tingkina i, marhite angka pasupasu, marhite nang angka paruloson i, pasahatonnami do i annon hos angka di tingkina i, hombar ma i tutu di angka adat sihabatahonta i. Jadi laos i ma tutu nunga tung dipatangkas hamu songon nangkin tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas uju Maduma, jala tumangkas tutu las marboaboa ma tutu hamu hape, naeng ro ma hamu di na laho manggarar adat na gok tu hami raja ni hulahulamuna, marhite ma i antong rambu pinudu di ulaonta di ari sadari on. Jala di siala ni i pe antong las rohanami umbegesa di boaboamuna i, uli las rohanami saluhutna. Di siala ni i pe antong pitu lidinami amangboru, paualu jugiannami, di na songon dia di haroromuna uli nipinami, adong hamu di na laho manggohi hajutnami. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate ma raja bolon. Nuaeng pe raja bolon, nunga satahi hita. Borhat ma hami naeng mandapothon hamu, alai nang pe songon i, andorang so haborhatonnami, padimposonnami ma jo, tariashononnami ma jo somba ni uhumnami tu hamu hulahulanami raja i Samosir. Rajanami raja bolon, di angka tingki ari naung salpu, ro do hami marhite dongan tubunami mandapothon hamu tu bagasmuna na marampang na manjual i di huta Sidingkalang, i ma di na marhata sinamot, marpudun saut, i ma na naung taulahon di ari sadari on. Nunga disi angka dos ni roha, nunga disi nang angka tangiang, tarlobi ma di hamu hulahulanami. Sisombahononnami somba ni uhumnami tu hamu raja i Samosir. Disi ma hormona, disi ma nang lombuna, disi ma nang serena, disi ma nang angka dohot rap angka dos ni rohanami tu hamu mangelekhon raja Samosir, godangna ma i bilanganna 30.400.000 rupiah. Ale rajanami, songon hatangku nangkaning, anak ni raja do hami, pinompar ni angka na malo marroha. Marhite andorang so saut di ulaonta di ari sadari on, hupatupa hami do songon tanda ni las ni rohanami, songon ingot-ingot, jolo hupasahat hami do bohi ni sinamot i, godangna 27 juta. Jala di tingki on, molo tung sian hami marpangidoan, sian hami pargellengmuna marga Nainggolan, dison ma gohonnami, dison ma rohami manombahon i tu hamu, asa tung angka gok angka na uli, gok angka las ni roha, gok angka nang pasupasu jaloonnami sian Amanta Debata na martua i, tamba ni angka pasupasumu, hulahulanami raja i Samosir, pasahatonnami ma 3.400.000 nai husombahon hami tu jolomuna, hulahulanami raja i Samosir. Pos ma roha ni raja i, di bagasan angka las ni roha do hami, tarlobi ma nang di hami hasuhuton. I ma dos ni tahinami, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Alai manang boha pe pas do i tutu na didok ni amangboru i, au pe jolo sungkunonku do manang na songon di hasuhuton, manang na boha pe atik beha. Jadi pas do i na nihatahon i. Jadi andorang so di hamuna saluhutna raja ni hulahulanami saluhutna, rajanami raja bolon, hombar nangkaning di boaboa ni amangborunami raja i marga Nainggolan, i ma taringot di sinamot ni beremuna manang na pahompumuna di partingkian on, godangna 30.400.000 rupiah. Jala di waktu naung marhata sinamot nasida, nunga dipasahat be songon patujolo ni sinamot godangna 27 juta rupiah. Jadi angka rajanami, panggohina ma saonnari di partingkian on na laho sipasahaton ni nasida i ma godangna 3.400.000 rupiah. Molo tung pe naeng songon i boaboanami, molo tung pe naung dison naung hasahatanna angka rajanami saluhutna, naung uli jala ras ma rohanta di na laho manjangkon i. Tarsongon i ma boaboanami rajanami. Jadi gabe ma jala horas di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami, raja i Nainggolan. Gabe tulang, gabe tulang. Nunga be tutu marsialapan hata hami di na mardongan tubu, suang songon i ma di angka hulahula nami nunga uli jala las roha nasida. Asa tongtong ma dohonon nami tutu di partingkian on. Uli las roha nami manjalo on naeng pinasahatmuna i, dohonon nami ma pitu ma lidi nami, paualu jugian nami. Uli ma roha nami, ala nunga adong be hamu manggohi hajut nami, pasahat hamu ma tuson. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate ma raja bolon. Di hamu hulahula nami, raja i Aritonang, raja Gukguk, tulang nami raja i Samosir, bona tulang nami raja i Parhusip dohot Siringoringo, tulang mangihut nami manang tulang bao nami, raja i Siregar, nang songon i ma hulahula na maranggi. Raja nami raja bolon, molo tung hami pe na pasahathon sinamot ni pahompumuna on, beremuna on, borumuna on, uli las ma rohanta di na ro hami mandapothon nasida hulahula nami raja i Samosir. Tung tangkas do di ari sadari on songon na nidok ni natuatua i raja nami, ndang hulinghuling na niulakkonhon be hami tu hamu. Ndang imbulu na sinuanhon be hamu tu hami. Ai molo nion nuaeng helamuna on, pahompuna hamu, pahompu ni Samosir. I do pos ni roha nami. Jala jongjong pe i dison ndang mabiar ahu mandapothon hamu hulahula i Samosir. Alai raja nami raja bolon, songon na disungkun hulahula i nangkaning apala hasuhuton bolon nantulang i. Pos ma roham raja nami, ndang adong di hami anggo gabus. Ndang adong di hami gabus. Aha na huhatahon i, jala memang i do sasintongna. Jangan ada dusta di antara kita. Ingot do hami disi, raja bolon, raja ni hulahula. Jadi ro ma hami mandapothon raja nami. Gabe ma. Pos rohamu, hubaen hami dope ngaballion. Gabe ma amang. Pasahat hamu ma. Jadi amangboru, hubereng memang nga songon na marbelok ibana. Berarti anggo on ra nuaeng, so huhitung pe ra, molo tung pe annon lobi, ba, molo tung hupahompu hami, ba. Uli las ma roha ni angka amangboru i ate. Molo tung hurang, molo husip hami, ba tong ma ra las rohanta ate. Molo hurang do hatahon hamu tu hami, ba molo lobi pahompu hamu ma. Songon i do gabe ma amangboru. I do. Berarti on las i do tabona nian dohot amangboru. Nang so hudok pe di angka panggohina i gabe gok do angka na uli, pintor dialithon hamu do ison, tarhira i ma ra nuaeng on ate amangboru ate. I do. Jadi songon i ma tutu natuatua. Di partingkian on jongjong ma ho tutu natuatua. On ma tutu tangkas do di ari naung salpu, naung tajalo sinamot ni borunta na godang i. Di partingkian on tutu nunga tajalo be panggohi na hurang gok. I ma apala di partingkian on, uli jala las ma roham di na laho manjalo dohot angka mampargunahon on. Asa dohonon ma isi didok natuatua, habang inna amporik mallipik, onggang marngangang. Gabe do parsinamot na otik, suang songon i do nang parsinamot na godang. Jadi on pe tapollong ma disi, tapollong ma dison. Tarihon ma hajutmi inang, asa hupasahat sinamot ni borunta on, botima. Horas on ma nantulang. I ma tutu. Jadi gabe ma tutu jala horas di hamuna saluhutna raja ni pinompar ni amangboru nami, raja i marga Nainggolan. Nunga tung hujalo hami be tutu nangkaning di angka sinamot panggohi na hurang gok di partingkian on, i ma sinamot ni boru nami i. On pe tutu di angka na laho manguduti angka pangkataionhon, ala nunga tung nangkin asa tung gurgur panggabean, gurgur angka parhorasan, tong ma pasahat hamu ma jo sian i songon panggurgurina i. Botima. Pasahat hamu, asa tong gurgur angka na uli, gurgur angka las ni roha. Pasahat hamu ma tu komandan on. Jadi mauliate ma tutu amangboru, i do tabona, i do ulina di hita di angka na marsipaolooloan. Jadi on pe ala nunga simpul be hujalo hami hombar i ma angka sinamot ni panggohi na hurang gok, asa dohonon nami ma tong tu hamuna saluhutna pinompar ni amangboru nami. Mauliate ma tapasahat tu Amanta na martua Debata di angka na mangalean hasehaton tarlumobi. Molo tung pe siparbinoto do hami di ari naung salpu i na masa i, angka dok ni roha i na masa i. Alai antong di balik ni i anggiat ma angka tu ari siboluson on, dung di hela nami dohot di boru nami on antong, anggiat ma angka barita las ni roha, barita gabe angka na gabe sibegeonta saluhutna. Tarlumobi ma di hamuna antong saluhutna pinompar ni amangboru nami. Las situtu roha nami mamereng di hasadaon ni rohamuna mangulahon hombar di ulaon ni i ma di hela nami dohot di boru nami. Ndang tanda dibaen hamu na so marama so marina hela nami on. Asi ma antong roha ni Tuhan di hamuna saluhutna pinompar ni amangboru nami, manang na di dia pe hamu mula siulaonmuna, dilean ma di hamuna angka hasehaton dohot ganjang ganjang ni umur i. Tarlumobi ma nang angka na sinangkapan ni rohamuna dipasahat Tuhan ma i hombar angka di tingki na i antong. Asa dohononna i ma songon hata ni natuatua di antong na mandokkon: Dengke ni Tao Toba ingkon jahir porapora. Horas ma hamu pinompar ni amangboru nami na di tano parserahan i, suang songon i ma nang di angka na di bona pasogit. Jadi songon i ma na boi pasahaton nami, asa anggiat ma antong pinantikhon hujur tu toru ni tapian. Tu dia hamu saluhutna pinompar ni amangboru nami, sai tusi ma dapotan parsaulian. Songon i ma na boi sipasahaton nami di partingkian on, di siala ni tu dia ma muse asa tauduti di angka pangkataionta. Sidok boti ma hami, amangboru. Di mulana i nunga adong hata i. Jala saor tu Debata do hata i, jala Debata do hata i. Ia hangoluan do nang hata i, jala tangiang do hata i. Hujalo hami ma hangoluan nang tangiangmu tu hami. Adong lupa. Raja Bolon, ndang sala hita. Gabe, amang, i do. Ala hudophon rohangku. Asing inna dao ni angka orata, asing dao ni angka ukol. Asing do ra jambar ni parhata da, asing do jambar ni protokol. Rade do hami pasahathon dison. I ma burju ni rohanami. Ai i ma tutu sai las ni roha niba mamereng. Ba gabe ma, gabe ma jala horas di hamu, tu protokol i. Tu protokol i ma pasahat. I do, las protokol i ma. I do. Ia, molo songon on Raja Bolon, tor singkop. Gabe ma tutu. Ala sipata do protokol, sipata do parhata. Gabe ma tulang. Jadi mauliate ma, nunga tingting hos be digabehon, ditangiangkon, nang dipasupasu hamu marhite tangiangmu tu hami angka pargellengonmuna on. Nunga singkop i, jala tung ande ma i, peak ma i, nang di abingannami, songon i nang di abaranami. Raja Bolon, raja ni hulahula, di tingki on, ndang sae holan songon i, tongtong do hami, ingkon apala singkop do hamu tandaonnami, saluhutna hamu angka horong ni hulahulanami. Alani, ra di na manguduti hita tu angka panandaion ma. Rade ma hami pasahathon i. Ai pos do rohanami, songon hata ni natuatua i na mandok, molo didanggur batu tu dolok inna, mangihut do i angka dongan ni muse sian ginjang. Songon i do nang angka haporseaonnami. Molo dung mamasumasu angka hulahula marhite tangiangmu, jala porsea do hami, mangihut do muse tamba ni angka pasupasu jaloonnami. Hupasahat hami ma tu hamu, rade ma hami di na naeng mananda hamu saluhutna horong ni hulahulanami. Buti nunga binoto ala ingkon na marsisungkun. Asa tung siparbinoto di angka raja dohot di angka horong ni angka. Jadi mauliate ma tutu, sahat ma hita tutu di panandaion i. Jadi hombar ma i tutu, na parjolo ra amangboru, disuhi ampang na opat i ma na taulahon. Jadi tor pasahat hamu ma parjolo jo i ma tu pamarai. Ompu Sisila Samosir boru Sitorus. Iya. Di dia ma alana. Iya. I do. Gabe ma, laos mangihut ma pasahat hamu ma muse i ma tu sijalo bara manang na tu simolohon i ma ibotona, dison do ibana. Iya. Ai do anggo suhi ampang na opat i, pos do roha, angka naung anggo angka amangboru, pos rohanta, i do. Jadi laos songon i ma pasahat hamu ma muse i ma tu paribanna manang na namboruna i ma Ompu Arjun Sitepu boru Samosir. Arjun Sitepu boru Samosir. Di dia ibana dison? Hatop. Jongjong ma hamu. Tor hatop, hatop, tabereng partingkian. Boasa, jalo ma ison jo, jalo ma ison, ndang pola buae, annon pasahat. Pasahat hamu annon. I do. Jadi suang songon i ma, i ma muse di na mangihut di raja i hulahula Sitorus. Rajanami, raja bolon. Molo tung pe dipasahat amangborunami annon di partingkian on, molo on holan suhi ampang na opat i dope on angka rajanami. Di tingki na i annon, pasahatonnami do partingkian tu hamuna saluhutna raja ni hulahulanami na adong di partingkian on. Sai boti, pasahat hamu ma, i ma raja i hulahula Sitorus. Jadi, i do tabona, i do ulina, ala tangkas do amangboru, ba, manambai, i ma songon na, boha ma i molo parumaenmuna on borunami on, di bona pasogit do, songon na mangamai, manang na manjabui dison. Uli ma, jala dison ma nasida. Pasahat ma jo, tu na mangamai parumaenta. Ya. Bagak baen, dongan sahutanta do tong on. I do. Ingkon mengkel do ho amangboru. Tartutup do annon, songon dia pe turpang ni tartutup do annon i. Molo mengkel ho amangboru pasahathon. Pasahat ma, tu natuatua. I do.